Wel, gawn ni droi at Salm 95 i'n harwen ni i addoli y bore yma. Dewch canwn yn llawen i'r arglwydd. Roedd o'r foledd i graig ein iachawdwriau. Down yw bresenoldeb a diolch, gorfoleddwn ynddo a chaneuon mawr, oherwydd Duw mawr yw'r arglwydd, a brenin mawr gyrywch yr holl dduwiau. Yn ei law ef y mae dyfnderau'r ddaear, ac eiddo ef yw uchelderau'r mynyddoedd. Eiddo ef yw'r môr, ac ef a'i gwnaeth, ei ddwylo ef a greodd y sychder. Dewch, a ddolwn ac ymgrymwn, plygwn ein gliniau, ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth. Wel, gadewch i ni ganu i'r arglwydd nawr te, gyda'r emyn cyntaf, enaid bendithia yr arglwydd, a chofiau holl ddoniau, ei holl roddion o hyd, maddeuodd dy holl anwireddau, iachawodd dy lesgedd i gyd. Wel, ni'n troi nawr am y darlleniad at Efengyl Luc, pennod 18, adnod 9 at 14. A y ddameg i ni'n edrych arni heddi, dameg y Pharisëiad a'r casglwr trethu. Dywedodd hefyd y ddameg hon wrth rai oedd yn sicr ei bod hwy ei hunain yn gyfiawn ac yn dirmygu pawb arall. Aeth dau ddyn i fyny i'r deml i weddio, y naill yn Pharisëiad a'r llall yn gasglwr trethu. Safodd y Pharisëiad wrtho'i hun a gweddio fel hyn: O Dduw, yr wyf yn diolch i ti am nad wyf fi fel pawb arall, yn rheibys, yn anghyfiawn, yn odynebus, na chwaith fel y casglwr trethu yma. Yr wyf yn ymffrydio ddwywaith yr wythnos ac yn talu degwm ar bopeth a gael. Ond yr oedd y casglwr trethu yn sefyll ymhell i ffwrdd, heb geisio cymaint a chodi ei lygaid tua'r neb. Yr oedd yn curo ei fron gan dweud,
o Dduw, bydd drigarog wrthi fi bechadur. Rwy'n dweud wrthych, dyma'r un aeth adre wedi ei gyfiawnhau, nid y llall, oherwydd darostynir pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun, a dyrchefir pob un sy'n ei ddarostwng ei hun. Rydyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Right, dwi'n meddwl bod ni'n gallu cael ffilm bach nawr, fideo heddi. Nawr te, wi eisiau chi sylwi heddi ar y dyn sy'n gwisgo gwyn a siôl peach, dwi'n meddwl, ac ar yr un sy'n mewn glas a rhyw fath o turban ar ei bennau. A wi eisiau chi weld y gwahaniaeth, beth maen nhw'n wneud yn wahanol. Okay? A byddai'n gofyn cwestiynau ar y diwedd i bawb. Oedd y siôl yn fwy pinc ar y sgrin yma nag oedd ar y cyfrifiadur, definite. Right, so mae'r ddau yn mynd i'r deml. Dyna oedd yr adeilad mawr na, oedd y deml, a Iesu Grist sy'n gweud y stori yma am y ddau berson. Ac pan o'n nhw'n gweddio, beth oedd y gwahaniaeth i chi meddwl, beth o'ch chi wedi sylwi? Falle bod sawl peth. Rhwng yr un mewn gwyn a'r un mewn glas tywyll. Pan o'n nhw'n gweddio, beth oedd y gwahaniaeth, beth wnaethoch chi sylwi? Ie, Eben? Oedden, o'n nhw'n siarad i Dduw, y ddau o'n nhw'n dweud y gwir, da iawn, oedd y ddau yn siarad, fel sy'n nhw'n siarad gyda Dduw. Ond oedd un mewn wneud e mewn ffordd, oedd un yn wneud e mewn ffordd arall. Siwd o'n nhw yn eu corff, oedd un, pa un oedd yn sefyll lan? Pa un oedd yn sefyll lan? Yr un mewn dillad gwyn neu mewn dillad glas tywyll? Gwyn. Oedd e'n sefyll, ac oedd e'n mynd fel i gyd, nag oedd e? Beth o'ch chi sylwi beth arall nath e? Un peth od nath e,
yn y fideo, yn y deml. Nath e daflu rhywbeth. Beth nath e daflu? Cerrig? Arian. Ie, arian. Arian nath e daflu cerrig. Ddim cerrig, arian. I ddangos, oedd e eisiau dangos i Dduw pa mor garedig oedd e yn rhoi arian i'r deml, rhoi arian i waith Dduw. Beth nath y llall pan oedd e'n gweddio? Nath e'n neud rhywbeth pan oedd e'n plygu lawr fel la. Beth ydych chi sylwi bod e wedi neud rhywbeth? Chi'n cofio? Pwy nath sylwi? Ie. Ie, oedd e'n bwrw chest. Nawr te. Chi'n meddwl bod e'n peswch? Mae dyna beth oedd e? Neu oedd e'n golygu rhywbeth arall? Wel, fi'n credu oedd e'n arwydd, chi'n gweld, bod e'n drist iawn. Oedd e'n edrych yn drist. Mi oedd e'n drist iawn. A beth mae Iesu'n gweud yw, oedd e ddim yn teimlo yn ddigon da o flaen Duw. Ac oedd eisiau Duw i helpu fe, i fadda iddo fe, a derbyn e. Ond oedd y dyn arall, un cwestiwn ohonyn nhw yn fwy hapus na'r llall, ar y ffordd mas o'r deml, ar y diwedd. Pa un oedd yn fwy hapus? Cadi. Yr un glas tywyll. Ethwch chi sylwi, pan o'n nhw'n mynd mewn, yr un gwyn oedd yn hapus iawn. A'r un glas yn edrych yn drist, a neb eisiau edrych arno fe. Ond ar y ffordd mas, oedd e wahanol. A mae Iesu'n gweud, mae yr un glas tywyll, fe gafodd ei fendithio gan Dduw. Ac nid yr un mewn gwyn. So, newn ni siarad chydig fwy am hwnna nes ymlaen. Achos os i ni eisiau bendith Dduw, i ni ddim yn dod dangos pa mor dda i ni. Nid dyna'r ffordd. Achos di ni ddim yn ddigon da. Mae Duw yn barod i'n bendithio ni, mae'n barod i'n derbyn ni, mae'n barod i ddod mewn i'n bywyd ni, mae'n barod. Ond y ffordd i ni'n dod ato fe, nid dangos bod ni'n ddigon da, ond gofyn iddo fe i ddod achos bod ni ddim yn ddigon da, a gweud y dyna. Dyna newn ni edrych arno fe y bore yma. A diolch yn fawr i chi i gyd. Gawn ni droi nawr te at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni weddio. Diolch arglwydd am gael bod mewn oedfa newydd y bore yma, ac bod ni wedi dod at ein gilydd yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n dod nawr i daddoli di. Ni'n dod yn ein colonnau, i ni eisiau plygu lawr o dy flaen di o arglwydd, a cydnabod bod ti yn Dduw, a mae ti yw'r Duw mawr iawn. Ti sydd wedi'n creu ni, ti sydd wedi'n gwneud ni, ti sydd yn ein cynnal yn cadw ni arglwydd, a ti hefyd sy'n gallu ein hachub ni a rhoi bywyd tragwyddol i ni. Ac arglwydd i ni eisiau diolch i ti y bore yma, bod ti'n Dduw mor fawr, bod ti'n Dduw mor lân a sanctaidd, ac i ni'n cyfadde bod ni ddim yn lân ac yn sanctaidd. I ni'n cyfadde gyda'r dyfron, mae pechaduriaid ydyn ni, i ni'n gwybod beth yw peidio caru Duw a'n holl galon, a peidio caru eraill fel ni yn hunain. I ni'n goffo cyfadde hynny eto ger dyfron di o arglwydd. Ac i ni yn gweld y gwahaniaeth o ti mor lân a bod ni ddim. Ond o arglwydd i ni'n diolch bod ffordd i ni ddod ac i brofi bod ti yn dod yn agos ato ni, bod ti yn ein derbyn ni ac yn ein caru ni ac yn gofalu amdano ni gweitha ein pechodau i gyd. Cyn ni'n diolch o arglwydd bore yma am Iesu Grist, am y newyddion da i ni sydd yn yr arglwydd Iesu. I ni diolch bod ti o arglwydd ein Duw wedi anfon Iesu i'r byd yma i fod fel pont rhwng Duw a dynion, ac i fod yn ffordd i ni ddod ata ti trwyddo fe. I ni'n diolch bod i fywyd y wahanol i'n bywyd ni, bod i fywyd yn lân ac yn sanctaidd, ac wedyn bod wedi marw ar y groes i gymryd cosb ein pechod ni
yn ein lle ni. I ni'n diolch bod e wedi atgyfodi y trydydd dydd, ac i ni'n diolch nawr bod e wedi cael dod nôl i'r nefoedd a bod e ar orsedd Duw mewn lle uchel iawn yn y nef heddi. Ac o arglwydd, ni'n diolch trwy hynny bod ffordd ar agor i ni ddod at Dduw, i ni ddod yn iawn gyda Duw yn Iesu Grist. Ac o arglwydd, ni'n diolch am Iesu Grist sy'n ein dysgu ni yn y Beibl hefyd, ac diolch am y ddameg i ni'n edrych arni heddi, sy'n helpu ni i wybod sut i weddio, siwr i weddio arno ti o Dduw, a beth yw'r ffordd iawn i ddod at Iesu, a ffordd iawn i ddod at Dduw, fel bod ni'n cael ein derbyn, fel bod ni'n profi dy faddeuant, dy gariad, dy ras di, dy roddion, dy fendithion mawr di yn ein bywyd, bod ni'n profi bod ni'n dod fel plant i ti, bod ni'n dod fel ffrindiau i ti, bod ni'n dod o arglwydd yn agos ato ti, ac bod ti'n gafel yno ni, bod ti'n aros gyda ni, bod ti'n ein harwain ni, ac yn ein codi ni, ac yn ein cadw ni. A dyna i ni moyn arglwydd, ac i ni'n rhyfeddu bod hwnna ar gael i ni o hyd, achos i ni wedi troi bant a mynd yn ffordd yn hunain, ond wyt ti wedi trefnu ffordd i ni. I ni yn diolch arglwydd, ac i ni eisiau profi mwy ohono ti, wrth gwrs, i ni eisiau profi mwy o dy gariad, a mwy o dy ras, mwy o dy nerth arglwydd yn ein bywydau ni bob dydd. Ac felly heddi, ni'n gofyn nawr bore yma i ti i siarad gyda ni arglwydd. Wrth i ni glywed hen stori sy'n mynd nôl 2000 o flynyddoedd, stori Iesu, y ddameg fach yma, ond wrth i ni glywed hen stori bod ti heddi, ti sy'n fyw wrth gwrs, yn siarad â ni heddi trwy y neges yma. Ac helpa ni arglwydd yn ein meddwl ac yn ein calon i fod yn barod i glywed a meddwl beth mae'r arglwydd yn dweud wrtho i nawr y bore yma. Helpa ni bob un ohono ni i wrando arglwydd am dy lais di. A helpa ni i ymateb o arglwydd fel sydd angen, fel sydd yn iawn i ni ymateb arglwydd i beth bynnag wyt ti'n dweud wrtho ni. Ac arglwydd i ni, diolch felly heddi am ein bara beunyddion, diolch bod ti'n ein cynnal ni mor garedig arglwydd, pawb yn y byd. Diolch yn fawr. Dyn ni'n meddwl am rai bore yma sydd mewn amgylchiadau anodd iawn, mewn sefyllfa o ryfel o arglwydd. Dyn ni'n clywed lot nawr am y dwyrain canol, rhyfela fyna, ac Rwsia a Wcrain wrth gwrs, ac i ni'n gweddio dros y sefyllfa, gweddio am fesur o heddwch yn dy drigaredd arglwydd. I ni'n gweddio am hynny, ac i ni'n gweddio dros pobl sy'n credu yn yr arglwydd Iesu, yn yr ardaloedd yma, neu di helpu nhw, helpa nhw i fod yn halen, yn oleuni, helpu eraill i fod yn fendith i eraill, mewn sefyllfa pan mae mor galed. O arglwydd i ni yn cofio amdanyn nhw. Ni'n gweddio dros Cristnogion sy'n cael eu herlyd o arglwydd, ond i ni'n diolch bod ti gyda nhw, a diolch bod ni'n clywed yn aml am rhai yn dod i nabod Iesu Grist. Ac i ni'n diolch bod hyn yn digwydd yn Gogledd Corea, diolch bod yn digwydd yn y Philippines, diolch bod yn digwydd yn Iran, diolch bod yn digwydd mewn gymaint o wledydd ar draws y byd heddiw. Ac bod ti'n dod â pobl, bod ti'n galw pobl i ddod at Iesu Grist ac i gael bywyd tragweddol. A bod teyrnas Dduw, teyrnas Iesu Grist yn symud ymlaen ac ymlaen ac ymlaen. Dyn ni'n gweddio bydd y deyrnas di'n symud ymlaen yn ein plith ni arglwydd heddi, ac yn yr wythnos sy'n dod nawr, dros yr haf o arglwydd, ni'n gweddio dros gwaith ein heglwys ni ac eglwysi eraill yn yr ardal yma, ac yn ein gwlad ni hefyd o arglwydd, ac i ni yn gweddio deled y deyrnas. I ni'n gweddio y bydd rhagor yn dod at Dduw, yn rhagor yn dod i fod yn iawn gyda Dduw trwy Iesu Grist, yn ein dyddiau ni o arglwydd. Ac bydd i di yn dangos pa mor dda wyt ti, pa mor fawr yw dy drigaredd, pa mor fawr yw dy ras ti, a beth mae'n gallu wneud ym mywyd person pan wyt ti'n dod mewn
i'n bywydau ni. Arglwydd i ni yn gweddio hyn eto dros ein hardaloedd a dros ein gwlad ni. Ni'n gweddio dros ein gilydd o arglwydd heddi. Ni'n cyflwyno'n gilydd i ti gyda diolch mawr. Wyt ti'n gwybod ein sefyllfa ni, pawb sydd yma bore yma. Falle bod ni ddim yn gwybod popeth am sefyllfa'n gilydd, ond wyt ti'n gwybod arglwydd. Ni'n cyflwyno'n gilydd i ti. Rhai a gwendid corff falle, rhai a gofidiau falle, a phryderon, rhai yn ein byth ni sy'n wedi profi colledion yn ddiweddar. I ni'n cyflwyno nhw i ti arglwydd, ac yn gweddio dyfendith arno ni. I ni'n dod â'n beichiau ato ti, ac yn diolch yn Iesu Grist, o gyda ni'n sy'n cydymdeimlo gyda ni, yn ein gwendidau ac y fodlon yn cario ni a'n beichiau ni yr un pryd. Ac o arglwydd, i ni'n gofyn i ti nawr felly i'n derbyn ni ac i'n harwain ni i siarad am ni. Gogoniant bydd hyn trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, ni'n troi nawr at y gremyn nesaf. Iesu, pwy all fod yn fwy na thi? Iesu, ti yw ngobaith i. Iesu, ti yw mywyd i. Iesu, fy nghyflawnder i. Iesu, caraf di. Wel, gawn ni droi nôl nawr te at y ddameg fach yma, y ddameg werthfawr yma, stori yma gan yr arglwydd Iesu. Ystyr dameg, wrth gwrs, yw stori o'r ddaear, stori daearol, ond mae ystyr uwch, ystyr nefol
i'r stori yna. Ac gewn ni lun falle, sleid cyntaf sy'n dod lan. Y ddau yma nawr te yn mynd i'r deml i weddio. Ond cyn i ni ddod i'r manylion, beth yw'r pwrpas? Pam mae Iesu yn dweud y stori wrthon ni? Mae 3 peth gyda'r stori yma, y ddameg yma. Mae'n ein dysgu ni am yr agwedd iawn pan ni'n gweddio. Beth yw'r agwedd iawn i ni gael pan ni'n gweddio ar Dduw? Yn ail, mae'n dangos i ni pa mor beryglus yw balchder. Balchder. Bod ni yn cael hyder yno ni'n hunain, a'r drwg yw, mae'n neud ni'n ddall wedyn i'n pechod ni, anhangen ni, ac yn ein codi ni gormod fel bod ni'n rhoi pobl eraill lawr. A dyna beth mae Luc yn dweud wrthon ni. Mae'n dweud y stori yma achos bod rhai yn meddwl bod nhw'n gyfiawn, bod nhw'n uchel iawn, yn dda iawn, ac yn dirmygu pawb arall. A'r gair fel yna ydy i trin nhw fel dim byd. Fel petai nhw'n ddim. As nothing. A mae mor beryglus felly yw balchder. Ac yn drydydd, ac yn beth bwysicaf fod, siwrd i ni'n dod yn iawn gyda Duw. Siwrd gallwn ni fod yn gyfiawn ger bron Duw. Achos dyna'r canlyniad. I un ohonyn nhw, mae'n dod yn iawn gyda Duw. Wel nawr te, y cyd-destun, y thema, y ddwy ddameg yma yw gweddi. Mae'r ddameg o'i blaen hyn yn pwysleisio dal ati i weddio, bod yn ddyfal, bod yn dair, hyd o derbyn na fel ateb bron, dal ati i weddio i geisio Duw. Achos bod e'n hawdd i ni roi lan. Ac wedyn, hon y ddameg yma, fel o'n i'n dweud nawr te, yr agwedd iawn yn ein gweddiau ni. Felly mae yna 2 ddyn, 2 weddi, 2 ganlyniad. 2 ddyn, 2 weddi, 2 ganlyniad. Mae'r 2 ddyn, dyma nhw, ryw lun fel yna, maen nhw'n dod i'r deml i weddio. Oedd na amseroedd, fel mae gyda ni amser i'r cwrdd, oedd gyda nhw amseroedd gweddi penodol. Chi'n cofio Pedr ac Ioan yn Actau 3 yn mynd i'r deml ar yr awr weddi, sef y 9fed. So 3 o'r gloch y prynhawn oedd hwnna, yn rhyw fath o awr slot o weddi yn y deml. Falle bod e jyst yn amser pan oedd hi'n rhydd ac yn bersonol o'n nhw'n dod. Mae'n amlwg yn y deml, oedd na le i gael defosiwn, jyst i weddio, yn ogystal â'r aberthau, wrth gwrs, a'r offrymau, a'r pethau mwy ffurfiol. Ac doedd ddim syndod i weld y Pharisëiad, wrth gwrs, yn mynd i'r deml. Oedd e'n arfer mynd, oedd e'n arweinydd crefyddol pwysig, oedd pawb yn ei gymryd fel rhywun crefyddol, ysbrydol, oedd yn arfer gweddio lot ac yn hir iawn, ac oedd e'n gyfarwydd iawn. Oedd e'n fwy o surprise falle i weld y casglwr trethu yn mynd ar y cyfan. Oedd nhw ddim mor grefyddol yn ei bywyd nhw, ac dim yn mynd mor aml. Ond mae'r 2 yn mynd, y diwrnod yma, mae'r 2 yn mynd i weddio ar Dduw yn y deml. Ac mae yna 2 weddi, nawr te, 2 weddi y peth nesaf. Ac dewn ni at y llun nesaf. Mi welson ni chydig bach yn y fideo, mae'r Pharisëiad, mae'n dweud yn glir, yn sefyll. Safodd y Pharisëiad, so mae'n sefyll lan, ac mae e'n hyderus iawn yn ei weddiau. Mae'n hyderus. Mae'n dechrau, falle bod di ni'n gwybod ble oedd e'n sefyll. Mae rhai yn awgrymu bod wedi mynd mlaen mor agos ag y gallai fe at y cyseg yr sanctau. Mlaen i'r ffrynt fel petai. Ond di ni ddim yn siŵr. Ond mae'n gweud fan hyn bod e'n sefyll wrth o'i hun ac yn gweddio. Mae'n eitha amlwg bod e'n sefyll fyna rwle
ac yn gweddio. Gallwch chi ddarllen bod e'n gweddio wrth o'i hun hefyd. Mae rhai yn meddwl bod e'n gweddio bod chi'n clywed beth mae'n gweud, ond bod Iesu yn dangos beth mae'n gweud. Dyn ni'n siŵr am hynny. Oedd y Pharisëaid ag enw, ond nhw'n licio gweddio ar gornel y stryd, meddwl Iesu. Ond nhw'n licio gweddio yn amlwg iawn, ond nhw'n licio gweddio yn uchel iawn, fel bod pobl yn clywed. Felly mae'n bosib bod yn sefyll mewn lle amlwg a bod pawb yn gallu clywed. A mae'n dechrau'n dda. Mae'n dechrau'n dda gyda diolch i Dduw. O Dduw, yr wyf yn diolch i ti. Ond wedyn mae'n mynd mlaen, am nad wyf fi fel pawb arall. A mae'n dechrau mynd lawr wedyn ni o'r dechrau da. Mae'n diolch i Dduw, ond diolch mae bod mor dda. A bod gymaint gwell nag eraill. Ac dyma y balchder sy'n dod mewn yn ei galon o flaen Duw. A nes i ddarllen hwn yn ystod yr wythnos, mor absurd yw bod yn falch o flaen Duw. How absurd is that? Bod dyn yn meddwl bod e'n rhywun o flaen Duw. Duw holl a lluog, Duw creawdwr yr holl fydysawd. Shwd i ni yn gallu sefyll yn falch o flaen Duw, sydd wedi creu popeth, sy'n peri bod yr haul yn gwenu arno ni a bod pellter yr haul o'r ddaear yn berffaith. Bod ni ddim yn rhy o'r a bod ni ddim yn rhy dwym, bod ni'n gallu byw yma. Y Duw sy'n gwybod rhif y ser, na di ni ddim yn gwybod beth yw i'r rhif nhw. A chi'n cofio Job yn grac gyda Duw. A wedyn mae Duw yn gofyn cwestiynau i Job. Wel, ble o ti nawr te? Pan o'n ni yn sylfaenu'r ddaear, pan o'n ni'n creu hwn i gyd, ble o ti? Pwy ti? A mae mor pan chi... Sallwn ni sefyll nôl a jyst meddwl bod dyn, neu menyw sy'n mod, bod person fel ni yn trial sefyll o flaen, wy'n dda. Dwi mor dda, Dduw. Ti di sylwi pa mor dda dwi'n? Absurd. Absurd. Ond, mae e'n rhoi pointer i ni, achos gyda llaw, mae hwn yn o'n i gyd. Y tueddiad i falchder. Mae hwn yn o'n i gyd. Meddai un o'r, dwi'n yn cofio pa un o'r Puritaniaid, meddyliwch am Wynwnsyn. A sa chi'n pilo Wynwnsyn a tynnu'r haenau i gyd, y cron a'r lefels i gyd, be fydde ar ôl yn y canol? Balchder. Balchder. Sa chi'n tynnu'n pechodau i gyd, fel pilo Wynwnsyn. Beth yw reit yn y canol? Balchder dyn. Balchder. Menon i gyd wrth gwrs. Ac wedyn ni, mae e'n meddwl bod i ddaioni fe yn ei wneud e'n gyfiawn. Dyma y tragedi mewn gwirionedd. Mae dyn yn ddall yn ysbrydol, dallineb ysbrydol, wrth gwrs mae'n beth ofnadw, spiritual blindness, mae e'n ddall. Mae e'n meddwl bod y daioni mae'n wneud yn ei wneud e'n iawn, yn gyfiawn o flaen Duw. Mae e wedi mynd yn bell ar yr hewl yma. Meddyliwch nawr, os ydych chi'n llun nesaf fe, chi wedi gweld arwydd fel yna weithiau ar y dual carriageway. So, os ych chi'n mynd ar yr un sy'n ar y chwith, cyn hir, bydd ddim lôn i gael ragor, bydd wedi cael am ryw reswm. So, dim ond yr un arall sy'n mynd mlaen. Wel, mae'r Pharisëaid, mae ar yr un tu fewn, a mae wedi mynd yn eitha bell. Mae'n meddwl bod y gweithredoedd da yma, mae'n mynd ar hyd yr hewl yma, yn mynd i wneud yn iawn gyda Duw. Ond mae'n dead end. Mae'n dead end. Duw ein gweithredoedd da ni byth yn mynd i wneud ni'n gyfiawn o flaen Duw. Mae'n amhosib. Mae di mynd yn bell ar yr hewl yna, ond dim ots, dim pwynt.
dyw'r hewl ddim yn mynd i'n yma. Mae ar yr hewl rong, mae ar y len rong, anghywir. Len gywir yw hon ar y dde. Ac yw'n i weld nawr mae'r dyn arall ar y len iawn sy'n arwain at Dduw a bod yn iawn gyda Duw. So mae'n gosod i gyfiawnder mas pa mor dda yw e nawr, y negyddol a cadarnhaol. So negyddol, negatives gynta, a'r positives wedyn ni. Felly, mae'n gweud fel hyn, dwi ddim fel pawb arall, so mae'n well na pawb, dwi ddim yn rheibus. Ni ddim yn defnyddio'r gair yna yn aml iawn, dwi ddim yn lleidir, y gair yw extortion, neu profiteering. So dwi ddim yn cymryd mantais o bawb. Dwi ddim yn extortionist yn yr ystyr hynny, crib ddeilio i'r gair Cymraeg. Ni ddim yn defnyddio hwnna'n aml chwaith. Dwi ddim yn dwyn oddi wrth neb, dwi ddim yn cymryd mantais o neb yn ariannol. Wrth gwrs, mae e'n dwyn gogoniant oddi wrth Dduw. A gras Duw, a daioni Duw, wrth godi hunan mor uchel. Mae'n dwyn rhywbeth oddi wrth Dduw. Yn ail, dyw e ddim yn odynebwr, adultery. Mae'n foesol, mae fywyd e'n lan. Yn beth mae'n gweud? Mae fywyd e'n lan. Dwi wedi neidio fyna nawr. Ond sy'n mot, o ran y godineb, mae fywyd e'n lan. Ond, yn ysbrydol, mae'n caru ei hunan yn fwy na mae'n caru Duw. Godineb arall yw hwnna. Caru ei hunan, neu Duw o'i hunan, mwy na y gwir Dduw. Yr un nes I fethu, yr ail un, dyw e ddim yn anghyfiawn. Dyw e ddim yn anghyfiawn, hynny yw, dyw e ddim yn dwyllwr, unjust. Dyw e ddim yn twyllo neb. Ond mae e'n twyllo ei hunan, bod e'n iawn gyda Duw, bod e'n ddigon da I sefyll o flaen Duw, mae'n twyllo ei hunan, ac os mae'n dysgu'r pethau yma I rywun arall, mae'n twyllo eraill. Mae unrhyw un sy'n dysgu trwy gwneud daioni yn y pethau allanol sy'n dod yn dda gyda ac yn iawn gyda Duw, mae'n twyllo pobl eraill. Mae'n twyllo ei hunan a mae'n twyllo pobl eraill, bod e ddim yn meddwl bod e'n dwyllwr o gwbl. A dyw e ddim fel y casglwr trethu. Dyma'r negatives. Dwi ddim fel hyn, dwi ddim fel arall, dwi ddim fel arall, dwi ddim fel y casglwr trethu chwaith. Oedd nhw'n cael enw, mae'n bosib iawn, chi'n gweld, mae y casglwr trethu oedd yn ei feddwl ar hyd yr amser. Oedd gyda nhw enw o extortion. Oedd gyda nhw enw o dwyllio. So pobl fel na oedd yn ei feddwl a dyw e ddim fel y rheina. Ac mae e'n edrych I lawr ar bobl fel na. Dwi'n cofio rhai blynyddoedd yn ôl siarad â cymydog. Ac oedd y cymydog yn ddyn grefyddol, a ni'n trial troi nawr siarad am Iesu Grist. Ac pa mor dda oedd e yn dod i'r byd I faddau ni, ein pechod. Chi'n gweld? Rhywbeth fel yna. A wel, meddai fe, mae hwnna'n iawn I ti, ond dwi eriod wedi bod yn y gwter. Chi'n gweld? Dwi eriod, iawn I fi, gweld bod fi wedi bod yn y gwter, ond dwi eriod wedi bod yn y gwter. Dwi'n iawn. A dyw'r Phariseiad yma ddim yn gweld ei hunan yn y gwter. Bod angen Duw, bod angen help, achos bod yn bechadur. Dwi'n yn gweld Mae'n beth ofnadwy. Does dim ymwybyddiaeth o bechod. Dyw e ddim yn ymwybodol bod mewn dyled I Dduw o gwbl. Mae'n beth anhygoel, rili. Duw sydd wedi rhoi bob anadl iddo fe, bob dydd, bob eiliad. Duw sydd wedi gynnal wedi rhoi iechyd iddo fe I fynd i'r demo. Dim yn teimlo unrhyw ddyled. Dim ond gweld ei hunan mor dda o flaen Duw ac gymaint gwell na phawb arall.
A mae'r arglwydd Iesu yn dangos i ni, fe sy'n dweud yr hanes, fe sy'n dweud y stori, ac mae'n dweud y stori, ddangos i ni pa mor ofnadwy yw dallineb ysbrydol, bod dyn yn ddall i ddaioni Duw, mawredd Duw, a yn cyflwr ni bod ni'n caru fe fel dylen ni, a faint i ni'n dibynnu arno fe, pa mor dda yw tuag ato ni, faint mae di'n caru ni yn Iesu Grist, ond ni'n gallu, yn naturiol, i ni'n gwbl ddall i hwnna, yn aml iawn, ac i ni'n gallu anghofio hefyd. Ac wedyn mae'n dod i'r cadarnhaol, y positives wrth gwrs, mae'n ymprydio 2 waith yr wythnos. So mae'n mynd heb fwyd, dydd Llun a dydd Iau. Mae'n debyg, oedd yr arferiad gyda'r Pharisëaid, bod y gyfraith yn dweud 1 waith y blwyddyn ar ddydd y cymod. 1 waith y blwyddyn yn ôl y gyfraith, ond oedd e'n dangos nawr faint yn bellach oedd e'n mynd, hyd yn oed na gofynion y gyfraith. Nid jyst bod e'n cadw'r gyfraith, ond oedd e'n gallu mynd tu hwnt, chi'n gweld? Mae yna air Saesneg, a wy'n cael e'n wrong trwy'r amser. Supererogation, rhywbeth fel yw, Pa'n mae'r tu hwnt mewn mynd i'r gofynion yn y gyfraith. Ac mae e'n degymmu popeth. Degymmu popeth. So, oedd yna rhai yn y gyfraith, oedd yna gwmwd o chi yn degymmu hyd ac yn y blaen, ac yn dod wedyn ar arian at yr arglwydd. Wel, chi'n gweld fyna oedd e'n taflu'r arian, oedd e'n mynd y bell tu hwnt, degymmu popeth. Ac oedd Iesu Grist yn gweud bod nhw'n degymmu yr herbs, y mintys ac anes a popeth i gyd. Mynd mwy nag oedd angen, chi'n gweld, mynd tu hwnt. Oedd e mor dda. Oedd e mor dda i'r deml, oedd e mor hael i'r deml. Ac, mae e mor drist yn dweud. Mae e mor drist. Dyw e ddim yn gallu gweld pa mor fach yw i roi o gymharu a rhoi Duw. Sym ots beth newn ni roi i waith Duw, dyw e ddim byd. A does dim angen ar Dduw wrth gwrs. I ni'n rhoi fel diolch, i ni'n rhoi mwyn gwasanaeth yr arglwydd. Ond dyw e ddim byd i gymharu a beth mae Duw yn rhoi, wedi rhoi i ni. Yn ein bywyd ni, yn ein cynnal ni, rhoi ei fab. Iesu Grist yn rhoi fywyd ar y groes. Ei ffyddlondeb, ei bendithion, ei amynedd, popeth. Roi. Mae'n emyn hyfryd yn Saesneg yn dos he giveth and giveth and giveth again. Fel na mae Duw, mae'n rhoi. Ac mae e'n meddwl, gymaint dwi'n rhoi. Mae yna pennill fach arall Cymraeg yn dod i'n feddwl i, gweld yr rhoddi ar galfariad, na i'm henaid dorri lawr. Gweld yr rhoddi ar galfariad, y rhoi yna, bod Duw wedi rhoi ei fab drosto ni. Falle ddim rhoi mwy. A mae'n rhofio ni, wrth gwrs, yn fach iawn. Allan nhw ddim cymharu. Sy'n angen iddyn nhw, ond sy'n eisiau ni ymffrostio ynddyn nhw chwaith o gymharu a daioni Duw. Wedyn, ni'n dod at y casglwr trethu, ac mae e'n bell. Mae e'n sefyll o bell. So mae nid yn agos at y cysegr, ond yn bell felly. Mor bell a gallai fod falle, dyw e ddim yn teimlo yn deilwng. Ond mae'n dod i geisio Duw. Mae'n dod i geisio Duw. Mae'n dod i alw ar Dduw, ac mae angen yn fawr iawn. Dyna sy'n ar ei feddwl Ac mae ben lawr. Oedd e'n penglunio, dyn ni'n gwybod dim ots, so mae ben lawr. Mae cywilydd arno fe, o flaen Duw. Cywilydd sydd gyda fe, o'i bechod, cywilydd o'i hunan, o flaen Duw mawr, a Duw sanctau.
cywilydd sydd gyda fe. A chi'n gwybod beth? Mae hwn yn fwy addas, yn dweud. I ni, fel i ni'n dod o flaen Duw, o ran ni'n hunain, cywilydd. Bod ni ddim wedi caru Duw o'r dechrau. Bod ni ddim wedi wasanaethu fe o'r dechrau. Bod ni wedi eriod fel dynoliaeth pe llai oddi wrtho fe. Cywilydd sy'n addas i ni. Pan ni'n dod fel hyn, ni'n hunain nawr o flaen Duw. Mae'n wahanol pan ni'n dod yn enw Iesu Grist ac yn ei haeddiant e, fel ni'n dod nes ymlaen. A mae'n edifeiriol. Mae'n sori. Dyw e ddim yn hapus a'i hunan, a dyna beth yw'r curo y fron yma. Mae'n galaru, dyna beth oedd hwnna. Galar oedd hwnna, wrth gwrs, pan oedd pobl wedi colli rhywun, pan oedd nhw'n galaru, pan nhw'n curo fel yna. Mae'n sori, mae'n mor flin ac yn gofidio am ei gyflwr, am ei bechod. Mae rhywbeth wedi dod, falle un peth, wedi dod fel spotlight yn ei feddwl. Weithiau mae Duw yn gwneud hynny. Dwi'n cofio clywed tystiolaeth rhywun, ac oedd yr arglwydd i roi i fus fel spotlight ar un peth yn ei fywyd wedi helpu fe i weld ei bechod a'i angen am faddeuant o flaen y Duw. Ac mae'n cyhuddo ei hunan, dyw e ddim yn amddiffyn ei hunan, ond eto, bod e'n gwybod bod Duw yn sanctaidd, bod e'n bechadur, mae e'n credu bod trigaredd i gael. Mae'n apelio am drigaredd. A mae'r gair yma yn air hyfryd iawn. A mae'r gair yma'n golygu bod cosb Duw yn cael ei droi bant. Bod cosb Duw ar ein pechod ni yn cael ei droi bant oddi wrtho ni. Dyna mae'n golygu. A dyna mae'n gofyn bod y gosb mae'n haeddu yn cael ei droi bant, a bod e'n cael ei dderbyn yn lle, bod e'n cael maddeuant wrth gwrs. A mae'n gafel yn dyn, a mae'n reslo gyda Duw. Please, bydd drigaro. Na gyd mae'n gofyn, please, dwi eisiau trigarau. Na gyd mae'n neud. Dwi ddim yn weddi hir fel y llall, dwi ddim yn weddi flodeuog, na dim byd fel yna. Mae'n just yn gafel fel hyn, yn gofyn am drigaredd. Please, bod y gosb, y digofaint dicter Duw, cosb ar bechod, bod e'n cael ei droi draw, bod e'n cael ei ddeifyrto draw o fi wrthau. Dyna beth mae'n gofyn. Ac mae'n gafel, mae'n brwydro fel yna. Oedd e'n neud i fi feddwl am weddi Jacob yn Genesis. Jacob, mae angel yn dod a mae'n cwrdd â Jacob, a maen nhw'n ymladd, maen nhw'n reslo. Ond pan mae'r bore yn dod, mae'n gweud fel hyn, dywedodd y gŵr, gollwng fi, oherwydd mae'n gwawrio. Ond atebodd yntau, dyma beth mae Jacob yn gweud nawr, nith o llygaf heb i ti fendithio. I will not let you go. Dwi ddim yn mynd i adael fynd, nes i ti yn mendithio fi. Mae rhaid i fi gael dy fendith ti. Rhaid i fi. A dyna gwedd y dyn bach yma, y casglwr trethi. Bydd drigarog, please bydd drigarog wrth i fi. Ac mae'n galw ei hunan yn bechadur. Mae'n galw ei hunan yn sinner, pechadur. Mae wedi pechu yn erbyn Duw, mae wedi torri cyfraith Duw. A gallwch chi gyfieithu fe, mae sawl un yn awgrymu, dyle fe fod y pechadur. Fi sinner. Dyma beth mae'n gweud fel hyn, o Dduw, bydd drigarog wrth i fi y pechadur. Fi sinner. A mae'r apostol Paul yn gweud rhywbeth tebyg, yn dyw e? Y penna o bechaduriant. A dyna'r gwahaniaeth rhwng y ddau, oedd yr un cyntaf yn gweld cymaint gwell na phawb arall oedd e. Mae hwn yn meddwl taw fe'r gweitha o bawb. Dyw e ddim yn gallu cymharu'n ffafriol gyda neb arall. Y pechadur, fy sinner. A mae'n gofyn wrth gwrs am drigaredd. Dyw e ddim yn amddiffyn ei hunan, does dim extenuating circumstances, does dim mitigation, does dim hunan amddiffyn gyda ge, does dim taflu bai. Mae'n gofyn am drigaredd. Does dim byd gyda fe i roi. Dim.
A mae'n neud i ni feddwl, pennill dath i'n feddwl i gyntaf, dyma gyfarfod hyfryd iawn. Mae fi yn llwm a Iesu yn llawn. Mae fi yn dlawd, heb feddi dim. A Iesu'n rhoddi popeth un. A fyddwn ni'n canu ar y diwedd, do fy waglaw at y groes. Nothing in my hands I bring. Simply to thy cross I cling. Dwi'n dod yn waglaw, dim byd, ond dim byd y fe. I gynnig i Dduw. Mae'n pwyso'n llwyr ar ei drigaredd. Mae'n pwyso yn llwyr ar ras Duw. Pure grace. Bod Duw yn dangos ffafr iddo fe, heb bod wedi wneud dim amdano fe. Pure grace. A mae hwnna ar gael i ni. Mae hwnna ar gael i ni gan Dduw. Yn wir, dyna yr unig ras sydd ar gael i ni. Pure grace. A dau ganlyniad, edde Iesu, sleid nesaf nawr, aeth y casglwr trethu gartre wedi ei gyfiawnhau. A mae'n dern, mae'r apostol Paul yn defnyddio'r un gair, mae'n dern cyfreithiol. Legal term yw e, not guilty, cleared. Dim byd i ateb drosto, dim charges, all charges dropped. Na beth mae'n golygu. A dyna beth gafodd e gan Dduw. Heb gynnig dim iddo fe. Dim byd. Dim ond trwy ofyn am faddeuant. Trwy ofyn am ras gan Dduw. A mae'n cael e. Mae'n cael e. Am ddim. Heb dalu. Heb dalu dim. Heb gael cyfle i wneud dim byd amdano fe. Mae'n cael e. Cyn gallu dilyn yr arglwydd, cyn gallu gwasanaethu, cyn gallu wneud unrhyw beth. Mae'n gyfiawn. A mae hwnna'n bwysig i ni gofio, i ni'n gyfiawn yr eiliad, i ni'n dod at Dduw ac yn gofyn am ei drigarau, ac i ni'n gwybod, wrth gwrs, yn enw Iesu Grist. I ni'n gallu gofyn amdano fe. Awn ni at hwnna wrth orffen nawr. Felly, mae bechodau fe wedi dileu. Mae'n wedi mynd. Ac meddyliwch am Salm 103, dyma beth i ni'n gallu profi gan Dduw, cyn belled y mae'r dwyrain o'r gorllewin. So, mae'r bell 2 poles apart, y pellaodd ein pechodau oddi wrthyn. A'i bechod wedi cael ei wahanu oddi wrtho fe yn llwyr. Mae wedi cael heddwch i Dduw, mae'n awr yn blentyn i Dduw, yn fab i Dduw, mae e'n rhydd, ac i obaith o trigaredd Dduw, a gras Dduw, a mae wedi cael e. Mae wedi cael e. Trwy ofyn amdano fe. Mae'r Pharisëad yn gadael a dim byd. Dim byd. Man y man tas e wedi aros betre. Dim byd iddo. Y fath bolled. Mae wedi colli mas ar hyfrydwch maddeuant Dduw. Bod e'n ein golchi ni o'n pechodau, bod e'n ein rhyddhau ni, bod e'n ein derbyn ni, gafel yno ni, trwy ei fab Iesu Grist. Mae colli hwnna i gyd, colli mas arno fe gyd, achos bod e'n pwyso ar ei hunan, ar ei ddaioni hunan. Egwyddo'r teyrnas Dduw felly, medde Iesu Grist yw hyn, principle mawr. Os i ni'n codi'n hunan o flaen Dduw, bydd e'n tynnu'n unol. Os i ni'n plygu ac ymostwng o flaen Dduw, bydd e'n codi'n unol. Na'r egwyddo'r fawr gyda teyrnas nefoedd. Ac o'n i'n meddwl am yr adnod yma yn Eseia. Oherwydd fel hyn y dywed, yr uchel a dyrchafedig. Na chi Dduw, hai, lifted up. Fel hyn mae'n gweud, mae drigfan yn rhagwyddoldeb. Bell tu hwnt i'r byd yma o amser, a'i enw'n sanctaidd, cofiwch. Dyma beth mae Duw yn dweud, fy mod yn trigo mewn uchelder sanctaidd, rwyf hefyd gyda'r cystuddiol ac isel o ysbryd.
I adfywio y rhai isel eu hysbryd a bywhau calon y rhai cystuddio. Also with him who is of a contrite and lowly spirit. A dyna oedd gan y dyn bach yma, y casglwr trethu, contrite. Oedd e'n sori, oedd e'n edifarhau am ei bechod o flaen Duw. Ac oedd Duw yn dod ato fe, ac yn ei bendithio fe, ac yn ei godi fe, ac yn ei dderbyn fe. Wel nawr te, mae'r arglwydd Iesu yn dweud y ddameg fach yma, a mae'n dysgu gymaint i ni. Mae'n dysgu ni pa mor beryglus yw balchder. Pa mor ddwfwn yw e, a mae hwn yn neges i ni gyd, wrth gwrs. Mae pwy ni? Mae hwn yn bla, ac fel Cristnogion, gymaint ac unrhyw un sydd ddim yn Gristion, mae'n rhywbeth dwfwn yno ni, balchder. Mae'n gallu bod yn balchder ysbrydol i'r Cristion. Ac wrth fod yn falch, bydd ni'n absurd yn ein hagwedd ni at Dduw, ac i ni yn anghywir ac yn allan o balans yn ein hagwedd ni at eraill. Bydd ni'n codi'n hunain lan uwch ben eraill. Gadewch i ni weddio felly bore yma, y bydd ysbryd Duw yn helpu ni bob amser i blygu. A mae'n un o'n nodweddion gwaith yr ysbryd glân, bod rhywun yn plygu. Plygu o flaen Duw. A mae diwygiad yn dod, beth mae pobl yn neud. Peth cyntaf maen nhw'n neud yw plygu. A gofyn am drigaredd. Mae'r peth cyntaf sy'n digwydd. Plygu. A mi gawn ni'n codi wedyn yn Iesu Grist. Ac wedyn, siwrd mae Duw yn gallu neud hyn. Mae rhaid i offen fel hyn, wrth gwrs, a ni'n byd o gadael. Siwrd mae Duw yn gallu maddau fel hyn. Siwrd mae'n gallu derbyn ni, a ni ddim yn talu clincen amdano fe. A ni mewn dyled anferth i Dduw am ein pechod, siwrd mae'n jyst yn derbyn ni fel yna. Fel trwy Iesu Grist, wrth gwrs. Mae'r arglwydd Iesu a'i fywyd yn bodloni safon Duw. Fe yw'r unig un. Gallai sefyll o flaen Duw a dweud bod e'n ddi-bechod. Na'r unig un. A wedyn mae di marw drosto ni ar y groes. A mae digofaint Duw, mae'r gosb na wedi dod arno fi am ein pechod ni. A dyna sut mae Duw yn gallu trigarhau. Troi draw ei gosb wrtho ni, mae wedi cael ei roi ar ei faben. Ac yn lle hynny, mae'n ein croesawu ni. Mae'n ein derbyn ni, mae'n ein bendithio ni, mae'n ein codi ni, mae'n ein caru ni. Mae'n gofalu amdano ni, mae'n ein disgyblu ni, mae'n ein paratoi ni ar gyfer y nefoedd, mae'n paratoi y nefoedd ar ein cyfer ni. Popeth ar gael i ni. Achos Iesu Grist. Dyna siwrd mae'n gallu neud yn haeddiant Iesu Grist. Ond ni'n diolch yn fawr i'r arglwydd Iesu am y ddameg fach yma, a gweddio bod yr arglwydd yn siarad â ni, a gweddio gallwn ni ymateb iddo fe yn briodol yn awr. Mwyn i enw. Amen. Wel, fe ddawn ni nawr te at yr emyn ola o'n i wedi dyfynnu gyda craig yr oesoedd guddia fi, fy mwyn yr holltwyd di. Rock of Ages, of course, cleft for me. Diolch.
Am dy air I ni, am dy neges I ni y bore yma. Diolch am y ddameg fach yma, mor syml ac mor ddwfwn o arglwydd. Peth cyntaf I ni gyffesu ger dy fron yw y tueddiad at falchder yn ein calonnau ni, ein calonnau o ran natur o arglwydd. Maddau ni, mae'n absurd a mae mor ffiaidd o flaen Duw mawr a sanctaidd. Neu di'n helpu ni gyda fe arglwydd, os gweli di'n dda. Neu di'n helpu ni blygu ger dy fron di. Neu di'n helpu ni I ymostwng, I fynd lawr ger dy fron di o arglwydd bob amser. A diolch o arglwydd, bod ti'n fodlon, bod na ffordd I ni gael ein derbyn. Bod na ffordd I ni fod yn gyfiawn ac yn ddieuo ger dy fron. A'r charges I gyd wedi mynd. O, diolch, trwy haeddiant Iesu Grist. Bod ti trwy ras mae fel rhodd pyr, nid bod ni'n talu amdano fe. O, arglwydd, diolch, diolch. Gyn ni'n gweddio arglwydd I ti'n cadw ni mewn sefyllfa gostyngedig ger dy fron, cadw ni bwyso ac ymddiried yn dy ras ac yn yr arglwydd Iesu. A falle am y tro cyntaf, helpa ni ddod ato ti arglwydd, I gael bod yn iawn gyda Duw. Gael maddeuant am ein holl bechodau yn enw Iesu Grist. Ras ein harglwydd Iesu Grist, chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân. A rhoso gyda ni hyd nes y dal.